מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף נ"ב עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא די פערדע שורה פון אויבן. אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר גערעדט פון די אמה טרקסין. אמה טרקסין איז געווען די אמה צווישן די היכל מיטן קדשי קדשים. לאמיר זיך דערמאנען וואס איז געשטאנען אין די משנה. די משנה האט אונז געזאגט ס'איז געווען א מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי יוסי צו ס'איז געווען איין פרוכת צו ס'איז געווען צוויי פרוכת'ן. און די גמרא האט מסביר געווען וואס איז געווען די שאלה דא, זאגט ער אזוי, אין די בית ראשון ווען מ'האט געבויט די בית המקדש, די מחיצה צווישן די היכל מיטן קדשי קדשים איז געווען א וואנט, מ'האט געבויט א וואנט, די וואנט איז געווען הויעך דרייסיג אמות, ברייט איין אמה, און אזוי איז געשטאנען די וואנט, און דאס איז געווען די מחיצה, עס איז געווען א עפענונג, און אויף די עפענונג האט מען ארויף געלייגט א פרוכת, אבער בעצם די מחיצה צווישן די היכל מיטן קדשי קדשים איז געווען א וואנט. יעצט ווען קומען צום בית שני, האט מען געמאכט דעם היכל אביסל העכער, אנשטאט ס'זאל נאר זיין הויעך דרייסיג אמות, האט מען עס געמאכט פערציג אמות הויעך. יעצט גיין בויען א וואנט וואס איז ברייט נאר איין אמה, אבער הויעך פערציג אמה, עט די וואנט נישט קענען שטיין. האט מען נישט געקענט בויען די וואנט, האט מען געלייגט דארטן א פרוכת. יעצט די שאלה איז דא געווען, איך האב דא א פלאץ וואס איז איין אמה דיק, און איך מוז האבן מיין פרוכת זאל ליגן ממש ביי די ליין וואו ס'הייבט זיך אן די קדשי קדשים אדער וואו ס'ענדיגט זיך דעם היכל. איז פאר דעם זאגט תנא קמא, איך ווייס דאך נישט די אמה וואס די דין איז פון דעם, איז דאס א חלק פון קדשי קדשים, איז דאס א חלק פון היכל, פאר דעם האט מען געזאגט מ'האט געמאכט צוויי פרוכת'ן. מ'האט געמאכט צוויי פרוכת'ן, די כהן גדול גייט אריין פון איין זייט און ער שפאצירט זיך אדורך די אמה וואס איז געווען דארטן, און שפעטער קומט ער אריין אין קדשי קדשים. מה שאין כן רבי יוסי זאגט ניין, די תורה זאגט אונז פרוכת בלשון יחיד, ס'איז געווען דארטן איין פרוכת. איי די אמה טרקסין, okay ווי תוספות וועט שוין ענטפערן, ס'איז געווען דיק איין אמה די גאנצע פרוכת, אדער תוספות האט א אנדערע מהלך. על כל פנים, דאס איז געווען די שאלה דא די אמה טרקסין, די איין אמה, מען האט נישט געוואוסט ווי די קדושה באלאנגט צו, איז דאס א קדושת ההיכל, אדער ניין דאס איז א קדושה פונעם קדשי קדשים. אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אזוי, אמר רב נתן, זאגט רב נתן, אמה טרקסין לא הכריעו בו חכמים איכא לפנים איכא לחוץ, די אמה טרקסין האט מען נישט געוואוסט ווי דאס באלאנגט צו, די קדושה פון די אמה, איז דאס אזוי ווי לחוץ אזוי ווי די חלק פונעם היכל, אדער ניין איז דאס שוין א חלק פון די קדשי קדשים, און פארשטייט זיך ס'האט א העכערע קדושה. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, מתקיף לה רבינא, קומט רבינא און ער פרעגט, מאי טעמא? זיי מיר דא מסביר, וואס איז באמת די מחלוקת דא וואס איז געווען צווישן זיי? פארוואס האב איך בכלל א ספק אויף די אמה? וואס איז פשט? ווי קומט מען צו צו אזא ספק? ער זאגט אזוי, אילימא, אפשר ווילסטו זאגן משום דכתיב, ווייל אין פסוק שטייט, והבית אשר בנה המלך שלמה לה', די גרויסע בית המקדש, די בית ראשון וואס שלמה המלך האט געבויט פארן באשעפער, שישים אמה ארכו, די לענג פון דעם איז געווען זעכציג אמות, ועשרים רחבו, צוואנציג אמות ברייט, ושלושים אמה קומתו, און דרייסיג אמות הויך. דאס הייסט, לאמיר עס אנקוקן אויפן פלאן, איך האב מיין בית המקדש, איך גיי אינעווייניג אין היכל, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, והבית אשר בנה, די בית מיינט מען נאר די היכל מיטן קדשי קדשים, דאס איז געווען לאנג זעכציג אמות. יעצט, וכתיב, שטייט אין די פסוקים ווייטער דארטן, וארבעים באמה היה הבית, הוא ההיכל לפני. די בית, דאס הייסט די היכל, דאס איז געווען פערציג אמות לאנג. וכתיב איך האב נאך א פסוק, ולפני הדביר עשרים אמה אורך ועשרים אמה רוחב ועשרים אמה קומתו. אינעווייניג פון נאך די מחיצה איז געווען צוואנציג אמות לאנג, צוואנציג אמות ברייט, און צוואנציג אמות הויך. הייסט לאמיר עס צוריק אנקוקן אויפן פלאן, די היכל אליינס דאס איז געווען פערציג אמות, און די צווייטע פסוק זאגט אונז די קדשי קדשים ער איז געווען צוואנציג אמות אויף צוואנציג אמות. איז על כל פנים לאמיר דא פשוט בלייבן ביי די לענג. די היכל איז געווען פערציג אמות לאנג, קדשי קדשים איז געווען צוואנציג אמות לאנג. און דאס שטימט זייער גוט מיטן פריערדיגן פסוק, ווייל דער פסוק זאגט אונז אין total איז געווען זעכציג אמות, יא, ס'איז געווען זעכציג אמות אינגאנצן, דאס איז די היכל מיטן קדשי קדשים, אבער די היכל פאר זיך איז געווען פערציג אמות, קדשי קדשים פאר זיך אליינס איז געווען צוואנציג אמות. און אויף דעם זאגט ער יעצט, אז דו קוקסט אן די פסוקים, פארשטיי איך אז אלעס איז געווען זעכציג אמות. און פאר דעם וועסטו יעצט זאגן די אמה טרקסין ולא ידעינן איך ווייס נישט אמה טרקסין אי מהני עשרים אי מהני ארבעים. קענסטו מסביר זיין יעצט וואס איז געווען דא די שאלה פאר די אמה טרקסין? זאגט רבינא אז דו ווילסט מיר קומען זאגן די שאלה איז געווען פון ווי האב איך אוועק געגנבעט די איינע אמה? איך ווייס ס'איז געווען זעכציג אמות לאנג, איך ווייס ס'איז געווען פערציג מיט צוואנציג, און איך ווייס איך האב געהאט אמה טרקסין. דאס הייסט פון ערגעץ האב איך אוועקגענומען די אמה. און דיין שאלה איז יעצט האב איך עס צוגענומען פונעם היכל, איז די היכל נאר געווען 39, און איין אמה איז געווען די אמה טרקסין, אדער ניין פארקערט, די היכל איז געווען פערציג, מען האט צוגענומען א אמה פון קדשי קדשים, און פאר דעם האט עס א קדושה פון די קדשי קדשים. זאגט רבינא אז דו ווילסט מיר קומען אזוי מסביר זיין, דאס איז געווען דא די שאלה, זאגט ער ניין, דאס קען נישט זיין, פארוואס? ווייל מדילמא אפשר לא מהני עשרין ולא מהני ארבעין, אפשר לכאורה קען איך דיר זאגן אין אמת'ן אריין, היכל איז געווען טאקע פערציג, קדשי קדשים איז טאקע געווען צוואנציג, אמה טרקסין, יא מען רעדט נישט פון דעם דא אין די פסוקים, די תורה דערמאנט נאר די פלאץ פונעם היכל אליינס, די פלאץ פונעם קדשי קדשים אליינס, וחללא קא חשיב, די פלאץ וואס מען קען גיין, די ליידיגע space דארטן קען מען גיין, דאס רעכן איך, אבער כותלים לא קא חשיב, אבער די וואנט, די דיקקייט פון די וואנט, רעכנט נישט די פסוק. און פאר דעם וויל ער זאגן רבינא, צו זאגן דאס איז דיין ספק, דאס קען נישט זיין, ווייל איך קען דאס זייער לייכט אויסטייטשן, לעולם ס'איז געווען פערציג מיט צוואנציג, אמה טרקסין איז געווען נאך א אמה וואס ווערט נישט דא דערמאנט, פארוואס ווערט עס נישט דערמאנט? ווייל די דיקקייט פון ווענט רעדט מען נישט דערפון. און אויב אזוי ווייטער וויל איך דיר זאגן, נישט דאס איז געווען די ספק פון וואו איך האב צוגעגנב'עט די אמה. און איך וועל דיר נאך ברענגען א ראיה אויכעט. תדע, דכל היכא דקא חשיב כותלים חשיב ליה לדידיה. איך וועל דיר ווייזן אז פלעצער וואס מען ציילט יא אויף די ווענט, מען רעכנט יא די דיקקייט פון די ווענט, דארטן ווערט די אמה טרקסין טאקע יא דערמאנט. און ער זאגט אזוי, דתנן אונז האבן געלערנט, ההיכל, ווי ברייט איז געווען די היכל, מאה אמה על מאה ברום מאה. אז דו נעמסט די גאנצע היכל, דאס הייסט מיטן אולם, מיטן היכל מיטן קדשי קדשים, עסטו אויסרעכענען עסטו זען ס'איז מאה אמות לאנג, מאה אמות ברייט, און הונדערט אמות הויך. און ער גייט יעצט אויפציילן גייען די מאכן די חשבון ווי קום איך אן צו גיין פון מזרח ביז מערב ווי קום איך אן צו הונדערט אמות און ער זאגט אזוי כותל אולם חמש לאמיר נעמען ביים entrance לאמיר נעמען אריין גיין די דיקקייט פון די וואנט אליינס דאס איז געווען פינף אמות והאולם די אולם אליינס אחת עשרה איז געווען 11. כותל ההיכל שש, די וואנט פונעם היכל איז געווען ברייט זעקס, ואורכו ארבעים אמה, די גאנצע לענג פון די גאנצע היכל איז געווען פערציג אמות, ואמה טרקסין, און ער לייגט עס צו אה נאך איין אמה די אמה טרקסין, וכ' אמה בית קדשי הקדשים, צוואנציג אמות פון די קדשי קדשים, כותל ההיכל שש, די וואנט פון הונטער די היכל איז געווען נאכאמאל זעקס, והתא שש, פון אונטער דעם איז געווען אזעלכע צימערן וואס דאס האט מען גענוצט פאר storage, דאס איז געווען ברייט זעקס, וכותל התא חמש, שפעטער די וואנט פון די תא, דאס איז געווען פינף. איז אז דו מאכסט דא דעם חשבון עס אלעס צוזאמציילן, קום איך אן טאקע צו א הונדערט. און נאך מער, אז דו ווילסט גיין דא נישט רעכענען די אמה טרקסין, און דו ווילסט זאגן די אמה טרקסין האט מען צוגענומען אדער פון די היכל אדער פון קדשי קדשים, עסט נאר אנקומען צו 99. און פאר דעם זאגט ער, זעהסטו דאך קלאר פון דא אז די פסוקים וואס מען האט פריער גערעדט פון, פערציג, צוואנציג, זעכציג, דאס רעדט זיך אלעס ליידיגע space, אבער די אמה טרקסין, די פלאץ וואס די וואנט איז געשטאנען, פון דעם האט מען נישט גערעדט. און וועגן דעם זאגט ער, וועל איך דיר מסביר זיין, וואס איז דא די שאלה, פארוואס קומט דא די אמה טרקסין, און איך ווייס נישט, איז דאס א חלק פונעם קדשי קדשים, האט עס די קדושה, איז דאס א חלק פונעם היכל, האט עס די היכל'ס קדושה? אלא וועל איך דיר מסביר זיין, קדושתיה איכא לפנים איכא לחוץ, די שאלה איז פשוט געווען, די אמה טרקסין, וואס פאר סארט קדושה האט דאס? איז דאס א חלק פונעם קדשי קדשים? נישט אז מ'האט עס אוועקגענומען פון די קדשי קדשים, ס'איז געווען געפלאנט מ'האט געהאט איין אמה דארטן, נאר וועלכע קדושה האט מען געלייגט אויף דעם? איז דאס געווען די קדושה פונעם אינעווייניג פון די קדשי קדשים, אדער ניין דאס האט געהאט א שוואכערע קדושה, דאס האט נאר געהאט די קדושה פונעם היכל? און ער זאגט והיינו דאמר רבי יוחנן, און דאס איז טאקע וואס רבי יוחנן האט געזאגט, רבי יוחנן האט אונז געזאגט אז בעי יוסף איש הוצל, יוסף איש הוצל האט געהאט א שאלה אויף א פסוק, תורה זאגט אונז ודביר בתוך הבית מפנימה היכן לתתן שם את ארון ברית השם, דאס הייסט אז ס'איז געווען א דביר, ס'איז געווען א מחיצה דארטן, און דארטן איז שפעטער מ'האט צוגעגרייט אינעווייניגסטע חלק האט מען צוגעגרייט פאר די ארון ברית השם, כדי אריינצולייגן די ארון אין קדשי קדשים. איז וואס איז די פראבלעם מיט דעם פסוק? זאגט ער אזוי, מען קען זעצן דעם פסוק אויף צוויי וועגן. איבעיא להו איז זיין שאלה געווען, היכי קאמר קרא, ווי אזוי זעצט מען דעם פסוק, וואס וויל די תורה מיר דא זאגן? ודביר בתוך הבית, טייטש איך אזוי, ס'איז געווען ודביר, ס'איז געווען א מחיצה בתוך הבית, דאס הייסט צו מאכן א חילוק צווישן היכל מיטן קדשי קדשים, האט מען געלייגט א דביר האט מען געלייגט א מחיצה, און יעצט קאן מען און ווייטער לייענען דעם פסוק, מפנימה היכן לתתן שם ארון ברית השם. און פון אינעווייניג, דארט האב איך עס צוגעגרייט צו כדי אריינצולייגן דעם ארון ברית השם. דאס הייסט די מחיצה אליין איז נישט געווען פון פנימה, דאס איז נישט קיין חלק פון אינעווייניג, ס'איז געווען די דביר בתוך הבית, קאמע, און יעצט מפנימה, פון דארטן ווייטער, פון אינעווייניג נאך די מחיצה און ווייטער, דאס היכן לא תתן שם את ארון ברית השם. אדער ניין, או דילמא קען איך אויסטייטשן די פסוק אנדערשט. או דילמא הכי קאמר, ודביר בתוך הבית מפנימה, היכן לא תתן שם את ארון ברית השם. קען איך אויסטייטשן, ניין, ודביר, ווי האב איך געלייגט די מחיצה? בתוך הבית פנימה, ער איז שוין געווען אינעווייניג אינעם בית. און וואס גייט זיין דארטן? היכן לא תתן שם את ארון ברית השם. און פאר דעם איז ער מסביר דאס איז אונזערע שאלה. איז די וואנט, איז די אמה, איז דאס א חלק וואס מען האט שוין גענומען א חלק דאס איז געהערט שוין צום קדשי קדשים, ווייל איך טייטש אויס די פסוק ודביר בתוך הבית מפנימה, כאילו דאס די דביר איז שוין מפנימה, און אויב אזוי אונזער אמה טרקסין, דאס איז שוין א חלק פון די קדשי קדשים. אדער ניין טייטש איך אויס דעם פסוק ודביר בתוך הבית, אינעם בית, דארטן איז געווען א וואנט, און פון שפעטער נאכדעם מפנימה פון דארטן ווייטער, היכן לא תתן שם את ארון ברית השם. אבער די אמה טרקסין דאס האט נישט קיין קדושה. און פאר דעם איז ער מסביר זאגט רבינא, דאס איז געווען דא די שאלה. צוגענומען האב איך עס נישט גענומען פונעם היכל און נישט פון די קדשי קדשים, דאס איז געווען געפלאנט א אמה דארטן. די שאלה איז נאר ווי איך טייטש דעם פסוק, באקומט עס א קדושה פון אינעווייניג פון קדשי קדשים, אדער ניין באקומט עס א קדושה פון דרויסן, און דאס איז געווען אונזערע שאלה דא.